Ya, kembali lagi bersama saya Mail dan di kesempatan kali ini kita akan melanjutkan episode reaction dari Kusuria no Hitoi Goto. Yang dimana di episode sebelumnya kita udah lihat si Mau berhasil balik kampung lewat jalur apa sih namanya, lewat jalur tusuk rambut gitu loh. Yang mana dia meminta seorang apa ya, jenderal keamanan atau apa deh, aku lupa, pokoknya ada hubungannya dengan keamanan gitu. Terus dia minta dia tukar tusuknya itu dengan sebuah voucher voucher malam. Dan untuk episode kali ini kita akan melihat apa aja yang dilakukan Mau di kampung halamannya. Jadi daripada banyak basa-basi, lebih baik kita ke videonya. Let's go. As always, seperti biasa, opening. Tangkai gandum. Apa nih maksudnya tangkai gandum di episode kali ini? Oke, bapaknya masih ada di ladang. Bapaknya mencurigakan, serius. もう年も年だし、畑仕事はやめてもらいたいが、自分で育てた薬草で薬作るのが好きなんだよな。Bapaknya suka bikin obat dari tanaman obat, buset. 壊れる。見ない顔だな。よそのカムロか。親父ならApa nih tiba-tiba? この匂い。 Apa nih? Keracunan. 薬屋さん、とりあえず吐かせたけど。まだだ。男が息してない。女の呼吸も浅い。喉に嘔吐物が残ってないか確認する。そっちを頼む。脈もない。喉には詰まってない。Masih gerak. 息だけか。水を持ってきて。水は飲ませるな。 Parang? 炭を用意しろ。 Buat apa parang? Anjir. Oh. Baru juga episode pertama. Episode baru juga pagi-pagi. ああ、風呂入りたい。そのままにしてくれ。 Tiba-tiba ada kasus cok, dah hell. 毒が残ってるかもしれない。毒？お茶の準備するわね。倒れていたのは妓女とその客。部屋には酒とタバコの匂いが充満 Miras dan していた。 tembakau. 酒瓶が2つ。 Mhm. 割れたガラスの器。これは Tangkai gandum, sesuai episode nih, berarti penting tangkai gandum. この葉。めんどくさいことをやらかすもんだ。これ炭。ああ、あと木管と書くものも。南の外壁のそばの畑にうちの親父がいるはずだから、後で連れてきてくれ。わかった。 Mencurigakan. Kenapa tuh matanya kayak gitu? 遅かったな、親父。この子が足を気遣ってくれたんだ。炭は潰しておいた。 Mhm. ああ、すぐに薬草に混ぜて飲ませよ飲める？あの人は無事よ。薬も飲んだし。う。処置の仕方はまあまあかな。ああ、まあかい。 Mama, tidak buruk. 親父は1の情報から2も Anjay. 3も知ることができ Berarti る。 bapaknya sepuh cuy, sepuh obat. これは何の毒だと思った？来た。 Anjay, kus dadakan kah? 親父はたまにこうやって勉強させようとする。 Mhm. タバコの葉は猛毒だ。 Racun? 心中で使うならこれだと思う。水は飲ませなかったようだね。飲んだら逆効果だろ。そうだね。胃液が毒の吸収を抑えることもある。その場合は逆効果だろう。
でももしこれが最初から水に溶かしたものであったなら。嘔吐物に葉が混じってない。見逃した。まだ寝ぼけてんのかな。水に溶かしたものであれば薄めた方がいい場合もある。よし、覚えた。わお。すまないね。客用の茶菓子を振る舞うとはなかなか気前が良い。なるほど。器に紅が映らないように使うのか。本当に助かったよ。これは心ばかりだが。いや、そんなにもらえな。親父、今月やり手が家賃払えるのか。では。まったくこの親父は。今回のは花町では珍しくもない心中だろう。見受けできない男と年季の明けない女が揃えばそんなことばかり思いつくのだ。しかしあの男、身なりは随分上等だった。顔立ちも甘く、金にも女にも困りそうにない。偏見で考えると怒られそうだが、妓女との未来を憂いて毒を飲むようには見えなかった。ちょっと様子を見てくる。男の方が容体が重かったな。Mestinya kok tiba-tiba mencekam, Bang. Alah. Apa ini? Berarti mereka udah pada tahu harusnya alasannya. Karena tenang gitu. 彼はもともと問題の多い客だったの。妓女に甘い言葉をかけて身請けをほのめかしては飽きたら捨てるを繰り返す。恨みばかり買って逆上した女に刺されそうになったり。laki-laki busuk. 盛られたこともあったわ。けど豪商の父親に甘やかされて断るごとに金で解決してた。最近では親に頼んで召喚まで護衛をつけてきていたわ。この子の姉もあの男に捨てられたの。これからは一緒に暮らせるって喜んでいたのに、身請けの当日に急に白紙にされて。だから許せなかったんだと思う。今回一緒に毒を飲んだ子にも懐いていたから。だから目をつむれと。そんな客なら出入り禁止にすればいいものを。入れ込んだのはあの子の方なの。Si perempuannya yang ini. 容疑となれば召喚としては頭が痛い話ですね。やけに手厚かったのは豪商の息子を自分の店で死なせずに済んだからか。そしてそれが逆に理不尽に感じられたのだろう。わかりました。今日はたまたま私が家に帰っていたが、いつも買い物をしている子なら親父のいない時間くらい知っていたかもしれない。普通なら医者を呼ぶ状況でわざわざ不在の薬屋を呼びに来たとすれば、あのカムロ小さい。Kecil sudah menyeramkan. せっかく帰ってきたというのになんだったね。親父、さっきの見せて。ちゃんと入ってる。案の定口止め料まで。でもなんだか引っかかる。話からして男はかなりしたたかだ。そんな男が惚れた腫れたで心中など起こすものだろうか。ならば無理心中。Udah dipaksa? いや、毒を盛られたことのある男がそう簡単に。まおまお、憶測で物を言っちゃいけないよ。親父はもう真相に気づいているんだろう。思い出そう。現場に何があったか。
見逃したものはないか。タバコの葉は猛毒だ。心中で使うならこれだと思う。もしこれが最初から水に溶かしたものであったなら。入れ込んだのはあの子の方なの。こんなやつ死んだ方がいいんだ。今回一緒に毒を飲んだ子にも懐いていたから。なるほど、器に紅が映らないように使うのか。これは心中じゃない。殺人だ。Siapa yang mau ngebunuh laki-lakinya si perempuannya? 水に溶かしたもの、麦わら、種類の違う2色の酒。もう終わったことだよ。分かってる。心中じゃなく殺人。しかも殺そうとしたのは妓女の。Oh, si perempuannya kah? 犯行に Bukannya dia yang jatuh cinta ya? をつけた毒の酒。しかし護衛をつけるほど用心深くなっている男にどうやって毒酒を飲ませたのか。簡単だ。毒味をしてみせればいい。妓女が無事なら男は酒を口にする。しかし実際に毒の酒を飲めば女も無事では済まない。Makanya pakai sedotan そ gitu. こで道具を使った。 Oh. 酒は2種類、器は1つ。酒は中身が違えば濃さや重さが違う。重い酒の上に軽い酒をゆっくり注げば。 Oh, jadi 2 lapis ya, kayak minyak dengan air. 客を喜ばせる小ネタとして使えば。 Terus dia cuma minum yang bagian bawahnya yang tidak ada racunnya begitu. Anjir, mind blowing. And then dia kena juga kan? Oh, dia bikin ini ya, apa namanya? Tanda palsu gitu. Oh, supaya tidak dicurigain, oke. 男が死に、自分が生き残る計算を考えた上で朝方にことを起こしたのだろう。そして都合よくそれを発見する人間がいた。儚げだが、それでいてしたたかだ。Oke, oke. 姉さん何やってるの？寝てなきゃダメ。 カムロの行動はどこかおかしかった。 jadi gila dia. 男を手遅れにするためにわざわざ医者ではなく薬屋を訪ね、親父を呼ぶのにも時間をかけた。そこに姉ちゃんへの心配はなかったのだろうか。実の姉と同じようにまた親しい者が死ぬとは考えなかったのだろうか。まるで死なないと分かって行動しているようだったなんて考えすぎだろうか。そしてカムロにやたら同情的な妓女、金払いのいいやり手ババア。怪しいと思ったらいくらでも怪しいと思えてしまう。もしやみんな kerja sama. Bisa jadi. 憶測で物を言っちゃいけないか。ずっと帰りたかった花町も本質は高級と変わらない。花園であり鳥かごだ。みんな閉じこもった空気に毒されていく。妓女も周りの毒を食らうことで甘い毒へと変わっていく。あの妓女がどうなるのかはわからない。ドラ息子が毒を飲まされたと訴えるかもしれないし、逆に召喚側が商品を台無しにされたと脅すかもしれない。どちらでもいい。そんなことをいちいち考えていてはこの町で生きていけない。マオマオ。 Alamak, fan service apa ini? Alamak. もう高級に戻るの？年季がまだ1年残ってるし、仕事を放棄したら迷惑がかかる。そう、せっかく帰ってこられたのに。マオマオが急に行方不明になってみんな心配してたのよ。パイリンもジョカもおばばも。そんなこと一言も。
Wah, いつも通りだったでしょあんたが帰ってきて itu adalah bentuk rasa kasih sayang ya dengan meninju perut. やだ寂しくなっちゃったよしよしメイ姉ちゃん Alamak, alamak. マオマオ離れには行ったの後で行く Siapa nih? Tiba-tiba murung. Ada apa tuh? 気をつけるんだよ。 Langsung balik kah? 親父も行ってきます3日間の里帰りはあっという間に終わった Alamak. もう帰っちゃうなんて残念だわ Senyum-senyum lagi sial. 夢見れたみたいだな一度天井の甘露を知れば地上には出れないきっと生かさず殺さず絞り取られることだろうとはいえ前払いで足りなかった銀を補うの Tetap si bawa yang bayar. 帰ってくるときは連絡しな。これで次の身売り先が決定である Alamak, ya dia pergi. やたら早く退散しようでは着替えてまいりますので後でいろいろ聞かせてね応接室で。Aduh. 失礼いたします Mau ngapain ini? Oh ngambek, oh dia ngambek. 気のせいだろうか気のせいにしたい気のせいにしよ Nggak usah kepikiran. うにしてもなぜ二人きりなんだ里帰り行ってきたようだな。はい どうだった？みんな元気そうで何より Jadi で saya senang. そうか。はい李白っていうのはどういう男なんだ？身元引受人ですなぜに名前を知っている意味が分かって言っているのか。 Nah si その意 si 味 ini mau nggak tahu cok. 身元のしっかり Apa namanya lebih ke arah propose yang ini. なれない Tusuk rambutnya. Lamaran gitu kan, nah terus jadinya. をもらったのか。何本も配っていましたので義理でいただきましたつまり義理でもらったものにだな。 Iri. 俺もあげる Dia iri. 全く話は来なかったな。俺要するに自分に話が来なかったのが気に食わないのか不思議なものだ面倒ごとには関わらない方が楽に決まっているのに暇人だから厄介事でも構ってもらいたいのか申し訳ありません神子様にご満足いただける対価など思いつかなかったもので対価ってなんだ？お前それをAlamak, mau salah paham. ええ Mimpi indah satu malam. ました Nggak salah sih. Nggak salah 満足 sih. いただけたようでこちらとしても頑張った甲斐がある Bahasanya astaga. Dia kirain dulu kan mama. 何ですか死ぬ前にこれで失礼しますよ Astaga. 洗濯に出した方がいいかと茶碗もすぐ片付けますから触らないでくださいよ Dia membatu. 失礼します Ada. Puas aku ketawa coy anjir. Aduh, ada saja. Aduh, mau. リュウ
Tenggelam. Penyelidikan orang mati lagi kah? Wow. Episode berikutnya sepertinya ada penyelidikan orang mati. Bunuh diri atau dibunuh. Nah, jadi untuk episode kali ini kita sudahi dulu, yang dimana kita lihat tadi si Mau kata-katanya sedikit mencurigakan ya. Yang sebenarnya tidak salah juga. Dia kasih mimpi indah satu malam, tapi dia kasih voucher gitu loh. Bukan dia yang ngasih, astaga. Dan untuk episode selanjutnya kayaknya kita akan menghadapi sebuah kasus pembunuhan lagi. Mungkin pembunuhan atau bisa jadi bunuh diri, karena judulnya udah ada tuh, bunuh diri atau dibunuh. Jadi oke teman-teman, mungkin sampai di situ dulu untuk episode kali ini. Jika teman-teman suka dengan episode seperti ini, silahkan teman-teman like, comment, dan subscribe. Dan apabila sudah, silahkan teman-teman nyalakan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan untuk reaction video lainnya ataupun gameplay video lainnya. Dan saya juga rekam gameplay. Jadi oke teman-teman, sampai jumpa di episode berikutnya. Bye bye. Aduh buset, geser. Bye bye.